Bon, atsika ndengala sujet atsika ikoragna fandena ity kidnapping ty. Ateo aminareo nanaovako recherche fa nisy raha amizegny hitako hoe correct be. Zegny dodona kashanay, merci beaucoup. Ndeza mahitanao zao koa ravoravo présidente eto anditandregny blabla rakay. Atsika anomboko nanomboka tamin'ny taogno firma nampalaza halajaza za teto koa nalenareo hono za fanavy nagnaboaka hoe isaka misy président république na isaka misy mpitondra vaovao tsy maintsy mitondra valagna aretigny. Zay nataoko agnarany mitondra valagna aretigny za nareo le avy io ke io izy valagna aretigny andesindreo io baka raha jiaby atitantsika mandeha impody atsika tamin'ny 1975 à 1993 ratsiraka nitondra teo, d'accord? Kofa ratsiraka nitondra ratsiraka tamin'io fotoagna io nagnisy lanjany teny gasy na mba hampidiragna le teny gasy agnatin'le hoe ino fivolagnana izy ty misy agnaragna baka zegny fa tsy dadidiko mba hivalorizegny zegny le teny gasy nahazo je t'aime maro za zegny niany nahazo je t'aime baka amin'ny Louis azala anao pompony Florent samby Florent mamaran mariage nakan oi made ke kota didinareo tamin'ny fotoagnan'ny faratsiraka io izy nampidika le hoe fanagasianagna. Inona ve nampidika fanagasianagna io? Mba hagnamezagna lanja hagnampidiragna io fitenitsika io mba ho connu fa navedy raha karara miseho amin'ny Mikael zio raha navy tamin'ny ratsiraka ino raha nisy mpangalahaty mpangalatra lio tamin'izegny mbala tsy maro nianatra milefa mbola amin'izegny mandeha l'école ara le olo vita fianaragna anao koa fa nafaka baka anao tsy maintsy magnano SN haitsika zavy tsy ndraiky fotoagna za teraka fa reniko fory babako ry ray aman-dreniko koragna SN io tsy maintsy io ataonao service national io tsy maintsy ataonao SN io tsy ndraiky teraka za fotoagna raha tataraiko aminareo jiaby zegny ino igny zegny le rumeur internationale andesigny agnaratsiagna le fitondragnany ratsiraka satria nagnino ratsiraka côtier ratsiraka ainareo tsara fa ratsiraka nitondra 25 ans de gouvernement ratsiraka 25 ans ratsiraka nitondra teo nisy fotoagna niditra ely Zafy Albert nidriky Zafy Albert 3e république raha tsy diso za zegny non mbala nitondra fo ratsiraka nisy fotoagna izy niala ely nalavony rasa fédéré sa ino nandavo izy igny ely 1989 à 91 teo edy niboany hoe biby hologno zegny izy ataotsika bobely ratsiraka mitarimy bobely mampihina olo bobely ratsiraka ko tadidinareo natao nisy bobely edy tamin'ny fotoagna an'igny fitondragna ratsiraka fo io niditra amin'izay Zafy Albert 93 à 96 3e république nidriky Zafy Albert ino raha nisy kofa nidriky Zafy Albert baka côtier koa fa tsy araka le nieritreretin'olo jiaby hoe fa Zafy Albert zanaka Ambilobe Zafy Albert tsy zanaka Ambilobe fa valovotaka sud-est izy io antemoro-tegna ny hiringiriny fady amboa fady mitarimy amboa inona avy Zafy Albert nahazo empêchement navoa endrikendriky fa nagnano agnaragna amboa nany hova nirotika Tananarivo jiaby ray manontolo nagnano empêchement Zafy Albert nagnadoso Zafy Albert tamin'ny place io teo natao fa tsy tia hova jusqu'à amboa nany nataony hova tsy magnisy foton'izay hova zegny navy ny empêchement nagnadosoagna Zafy Albert teo tandregny tsara nareo fa tsy ampodiko ndrentely vidéo ko ty rongana edy Zafy Albert igny bonsoir eto edy fa tohiniko tsandra tsao koa isy miany havy atanao Belgique hampiady foko za tsy mampiady foko za tsy ratadiavy fa magnamianareo tsetsatsiatro momba ty resaka kidnapping ty fo baka isaka misy fitondragna havy io fa tsy maintsy misy olo mahazo avantage mahazo tombony amin'ny fankaratsiagna le fitondragna agny le tany tiako aviagna eto agny edy tany tegna aviako eto fa za tsy tady andeha za hadimpoko ady za tsy hidika agny fa azaveko fo zegny le raha misy navy empêchement Zafy Albert igny tsy haiko izy nitondra 3 ans tsy haiko izy nitondra 4 ans tsy haiko firy-taogno fa izy tsy nahadigny teo niditra amizegny io koa nampidirigny halatra taholagna tamin'izay fotoagna zay koa tadidinareo ndray olo hiboaka fa mavozo satria nino anao zao miboaka misy randapy ritsiky ndrominao karaha ty miraraka agny nofotronao taholagna anao fitavela atria mbo helihely ndraiky zay tamin'ny 93 mbo tsy haiko madiniky zay tamin'izao mavozo anao ndrendeha io rimera io arany magaga amizay io rimera jiaby io tsary tatra olo magnano zo
ara olo alen'olo haty alen'olo io tsary hitanao anao ndraiky maregny fatin'olo nanjary le olo maty igny amizay ataon'olo nalegny haty anao tsary nahita eo topsika alo somary igny haty nany igny mila goûter marandregny koa za maza maranjegny mandry za fa korosina mare maro idriky amizay tsika fitondrasan'ny ravalomanana nidriky teo ravalomanana ino raha nalaza fa ravalomanana fa halajaza koa edy kidnapping avio remena bila mpamon'olo dalo mpanafiky igny edy raha nisy tamin'ny ravalomanana traumatisé vahoaka malagasy iska miova zegny fitondragna tsy maintsy misy zegny traumatisme ampidirigny amin'olo zanaka gasy sazonareo igny edy tamin'ny ravalomanana remena bila mamono remena bila mpandrava igny tamin'ny ravalomanana ndraiky halajaza ajour anareo 2002 à 2003 non 2000 firma zegny 2002 à 2000 firma sty fitondragna ravalomanana mbo fa teo tegna nalaza 2002 2003 zegny le remena bila ndraiky halajaza nidriky amizegny après fitondrasan'ny rajoely kofa nidriky fitondragnan'ny rajoely ino raha vonalohany nalaza tokanono azonareo no tokanono ty izy mizanao fo anao maty anao tsisy tsy rumeur tsy natao fitondrasan'ny rajoely io mbala teo koa iremena bila ara tamizay fotoagna zay teo nahaizan'olo ity colonel Lilson ty satria colonel Lilson ro mpapandry tany tamin'ny fotoagna io izy nandeha nagnano nagnenjiky nagnegna remena bila ty i colonel Lilson vita tetezamita vita rajoely nipetraka fipitrahany fitondragnanany nidriky ery Jonar Mampianina kofa nidriky ery Jonar Mampianina inona antony nagnadisogna ery Jonar Mampianina teo natao fa mpangalatra lakolosiny l'église igny ny fototro nagnadisogna ery Jonar Mampianina tamin'ny pouvoir teo 2015 2018 igny satria mangalatra lakolosy tadidinareo satria nagnino i rajoely i Jonar Mampianina 2009 i Jonar Mampianina i ravalomanana kristianina ro olo telo aby reo atao zegny rumeur baka Vatican l'église farany matanjaka manohitry ny fitondragnandreo io magnadoso ro amin'ny place azonareo le tiako aviagna fa reto le tsy kristianisme reto amizegny mpamonoagna olo atsika jiaby maefa Mikael Piandry donc agnatin'ny fivavahagna izy tsakaraigny fay amizay Vatican manohitry ny fipitrahany Mikael amin'io sezy io c'est très simple et analyse ambarako anareo zegny et c'est la vérité correcte mitsy io amizegny avegna fa 109 disparu vonegny zazavary rahita faty baka tsy olany io Mikael na mifidiana izy anareo fa kofa toeriny Vatican tsisy raha mety zo momba anareo vandiny Mikael izy mivolagna taminareo fa hoe atsika nangataka indépendance ya 65 ans mazigny sa 66 ans atsika tsara indépendant izy io za magnaboaka aminareo iny tsy mampahay indépendant nareo ko olo fandifidinareo amin'ny place io tsy kely Vatican tsy kely la France fa tsy mipetraka io mila olo ikehindreo io fo mipetraka io tianao olo igny mipetraka io tsy tianao olo igny tsy mipetraka io kofa sitrapondreo ke sontomigny amizay lakolosiny Vatican ty baka izay Piandry lahy navio ty nagnino ma izy navio ndraiky nanjary naro olo naty zegny ataoko tantara foifoiky fo mbarako anareo zegny exemple tsotsotra fa exemple vrai fa koa mieko anareo détail ambongadiny antonjarany antsinjarany jiaby la neleratsika anda ty haligny za ty mbala ndeha ndoky za zio io lokinakaty sarinasika kena zegny na tsy zegny mitandrema ihany amy zanaka amin'ny mitandrema fa halatr'olo miexiste famonoagna olo miexiste bonne soirée à demain